Pinigarbi Prime da Birta long pen kado kavya phantame kardom na pajuriklo. Tangte Pinigarbi Prime da Birta arjuitha. Arkoi ni phai cricket home army Karbi people's hall taralang so along kido long mirje nga chataya long Karbi rongasar ame atumpen rongasar doan kaching rumame kapaman pon abirta nangle Karbi rongasar ame atumpen rongasar doan kaching rumame kapado pon along Karbi rongasar ame pu dhormo sing keron pen kachipahem pu pon ame along aluhi sarpo aman pen KCCM Dr. Tuliram Ronghan Chetongdu Karbi rongasar ame atumpen KCCM Dr. Tuliram Ronghang apan rongasar atumakemang son pho puthak pinpur alo pipa jirdunlo pinpur alo pipa jirdun tengpen KCCM Dr. Tuliram Ronghang pen rongasar atumapan isi pen isi ke klen kapa chun ponji apan lamchak pitikan ingkan sek latum sikaching bai do la solong nil phana luisar po man pen hang lo latum son formu alang tum nil tum phan pinpuro nang pilo la soting pen yang ton klempon la popus pang dak no la pen prang prang kachikroi tang sike ong lo la pen prapjin pen tiripi office emta dakim pon po non favorite chiklo ke tendal kor pon po la pen aparta alang tum arong manilong silong le georgi jaji pulong ke lake alang tum hin pen si long le apota bang NOC no objection certificate bang ke atume si ponai la soting pen si Karbelo Tormas Council benta kachikroi tangalam pen nitum pang dak manelo order da piponelo la pen aparta lang tum non isia banke central government pen nitum pan approval bangelo 843 la so traditional village development council la so ke sengji pan nitum pan order nang wanelo approval nang pielo la sinon prapjin pen chikroi jonmong patame la tame traditional village development council ke sengji pan ni pang dak konlo la pen ke klempon po la pen ke mars april chiklo pen ke development atangka aphan tame central government pen nang lepo la ke council ke leke klemji ke lo traditional village development atum si klempon po la ke la hini ke thoma lam pen si kini dak ni phanang hang lo ni pang dak konlo champon la ke alang tum pini ke matha la ke ni chini ni dar la bangke ni pupe ki pujala mathai abe sita rong asar tumange manpeng pibek nang hi itum karbi atum ke hupir thege pang long lege plang sining dolo pupen ke chiklo arni dolo pupen puthimi dolo pupen ke karbi atum ke rong ke seng do hala so rong ke seng bang ke lada ke rong asar tum mansi rong asar do po rong basa pi do po kleng dun do po kleng sarpu do po laben mekar do po lasi laso manpeng ke rong asar tumang ke pibek nang ji long arada pan madang te PBDC lapen ke long le philang lapen taun ke palu arong asar tum arong atum long phan same aprang si sing wai sing sai pen si taun ke palu ponang ji kulai hu puthak lapen ke PDP ahem sai hem phan ikim aphan lapen ke da PBDC chairman bang ke rong asar vek nang yi kusi ha kiteng ingkat sil kep pen ngati song pinian ingkat kep nang peng no sila so apu taksi ne tum pini hawar karbang lo dang rong asar tum jingrum si pini bangso tipe chun je phan pura siam Dr. Tuliama hang phan pin pura lo paje no lapen ke alang listame ke cheng pen non pinian rata phan rong asar phan nang tichak alam thi paklut le lo lapen ke chairman ke rong asar aphan si hokpo lapen ke lasuang bong PBDC chairman bang ke bang harune kebra pikebra toksi usi alang kami pini bang dang lo lapen lasu PBDC hasan chom bang samene tum rong asar pe same prang pino kasi laso te bang si non council pen recognize ko busi alang da ini rada thune bang dak Vothonga ji lokso tokbi youth club a hinpen patir pipon si ingdeng hini karlitang surjoing team memorial T10 cricket tournament championship lokso tokbi pathuo klamalong thangthanga chiklo niphai CR ni pen ke paman ponjia phan chisik chedang pedo pontang lopusi nilituma pherangke rajiv bepen birta nang palepon
Karli tang surjoing ti lake lokso tok bia rong amekar barni singtia sopo adakbam iklo. Alangli kereng eta pora hutame ke pathua hin. Rong ari somaratuma phan kang thurpon lapen ke pathua hin aning ke dokpik abang phu iklo. Lapen alangli ari so hut pensi sangte cho endam nang juilo. Trong thành bằng cái lập luôn, nói chung là tin của son tận trong cái ban chuyên khoa là cái sinh mai để tiếp ha, Alang liakar jong kai ke ta kereng sub vergia phan pura ke dam tanga ningkan alang limen pen cricket ke pathu paman pon ason si peneng le thot sitame alang limen pen cricket ke pathu paman pon jia phan chi sik chedang pedo pon si bangso ke pathu ke pachun pon jia phan mai phuren sing phang chu la pen chun bang jagat rong pia tuma phan arpu pek pon si bang ing koi ra pho abang phua phan members thapon Halapu ke hai nong e tangka suri kre pho lapen trophy adun thua nong e tangka suri cap lapen trophy anparta man of the match setame a match tin along ki pi pon jia phan chi sik pon bangso nong e phan dena rong town committee chairman Prodip Ingti amena jungjung pensi pi pajir pon po Pini dak loksotok biarong la youth club atumpen patir pi ponsi pini ladak cricket tournament ibi pon je phan chingwai pon lo asipin lada ka bangke kadu we committee kadu we da seng lab lo aso committee atumsi kadu we la second surjo tok bi surjo ingti cricket tournament la bangso a game ka sola je phanta atim pini selam pon lo lapen lada kadu we team contact kadu we in charge sa chipilab lo lapen pachun neng son thot si peneng setame misen pen ke pachun bonje phan pini jingwai cherai pon iglo laso ke cherai pon long bang ke nili istame ning sampik lo lapen dak peneng abang ke prize money abang ke champion abang ke 15,000 lapen runners up bang ke 10,000 apuson si cherai pon lo with trophy dopo laso ke pachun je long kadu kawe dak lokso tok bi arong asar ake hai babu tok bi stame alang li stame benangan nangchi chakdun lo lapen ladak eklem ke dam je phan yura committee tumta kadu kawe chekroi sar pen silang tum dai to chen lo lapen dak hokro hanse Agustin Rongphar alang li tumbang ke empire ason lo alang li tumbang cherabdun policy labangso tournament along kado kabe adang pi karbiang long adang pi along pensitame team ke wanje fansi nili tumbang ke pinna penamat aso propaganda bangke cengkon ikut ko asi kado kabe ta aso nang cerap nang situ nji fansi kirjime hang Registration fee lake tangka suri sira sekai si ansi en pon lop lapen ke pathu pon ji abol lake tennis ball pensi pathu pon po Ang ton kachini pon jia phan screen along ki pipon contact number 8099390216 lapent 8753948776 along humri pon ignont Pinini phai kre ke thom ada por phai kre sia por malom surupathar MSC constituency ka parlo hanjang langsong kangalong Assam Darsan asaideng surihini rengkora phopen surihini rengkora trok apartment preexam rong along ta rong kerkar clear hem church boundary wall mondir hem lapentowara mokha sai ke paklem ponjia dim ke langdam Pini sai ke deng pona dim along sangpi kadom te rang pia hin pen ja pon lin si alang li long ka chirap ka chito dun lake soropathar BJP mondola maipu silarson rongpi dun maipu kamal be bokazan development block azai ombon syam lunse rongpi arun rongpi lapen jite ning ti pen cheng lok ke theki dinga tum chitong dun si arong ke damalong chirap chito dun si RDP dun Soropathar MSC constituency rat MSC sangpi kadom te rang pia phan choropa jerpon lapen alangli Soropathar MSC angkanga phan ke paching thor pon jia phan arni wangta dode sang se pen nona son kaching thorang thek pon long bom si radatum ning kang sam lapen ning karong pen ka choropa jerpon
Labangso Surupathar MSC constituency angkang ke Pachingthur Ponjia long Assam CM Dr. Himanto Biswa Sarma Lapen KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang atung Nangkira Pontheka pot KAC MSC Sangpi Kadom Terang Pia Hinpen Churupa Jirpon Kevang Jilang Arni Amsetame Surupathar MSC constituency angkang kepa Phidun Hupen ke Pachingthur Dun Jiaphan Nangchirap Nangchito Dun Bom Jiaphan Chuning Ripontu Bokazan Hanjang Langsopen Bisnu Lekthe Report Kat News Tangke pinigar biframe ta biurta bangke kangtonik lo kadoka vitame 2 में थक में kurwang thru